Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno kha khaio norok jotono kaham tongbaina hwnwi. Somung channel tini khe twi phaijago wak bahani chowmein khainani hwnwi. Khe phaidi ani video no paisak norok nai tongdi, hwnkhe norok nugwi mano restaurant ni hai khe kothok khe chowmein khaimani. Nahardi ang packet nakha, oro o chow packet nakha, oro o packet kotorma oro soita tongo bisingo. Ekdom kotor kotor khaino rijak, hwnkhe obono tabuk ang o video haino packet chikon hai nugo, kintu kotorma se, hwnkhe tabuk bono packet no side o tonwi tongwnai, puila wak bahano se ready khaigenai. Hwnkhe wak bahan nahardi, pai twi haimani, hwnkhe bazar ni paimani kisa kotor kotor hai, hwnkhe ang kwchar twi tei kaisa kaisa rawi rwano. Chikon chikon hwnkhe no chowmein rogo naithogo ta, mane thobo thogo, hwnkhe aboni bagwi. Hwnkhe ang nahardi rawi nai kwbangma khlai khibika, phoncha no se phonnwi khaikha hwnkhe ba ekdom size ojon ojon khaikha kwlwk kwlwk. Hwnkhe obono tabuk sugrwnai kwbangma bo wngwi thangkha. Kainwi kainwi khaima bagwi, hwnkhe tabuk bono kaham khe sunai, bar bar khe moila swkagwi no sunai. Nahardi ekdom kwlwk kwlwk, bahan bai bupham bai jotono ek no, ekdom chowmein khe thok suknai, abo hai khe. Hwnkhe aboni bagwi poriskar khe sunani belai no dorkar, wak bahan no kaham khe sui nanai, ekdom kwchwng khaino sui kaisa twgo dakha nahardi. Hwnkhe o jaga o ang tabuk ruknani bagwi kisa rugwi muphunwi nanai ta, hwnkhe som rwkha. Hwnkhe omo hai kheno tabuk twi kisa rwui no bok sai rwsinai, hwnkhe wak bahano munwi chanani belai no dorkar, aboni bagwi wak bahano ruknani bagwi ang twi ri rwkha, tabuk bono kholobwi bok sai ri rwsinai horo. Khulugwi naikha hwnkhe mo hai wngkha, kolwi naikha hwnkhe nahardi, muya kho kutuk dorop, hwnkhe obono kaham khe muphunwi tonnai. Obo hai chikon nahardi muya kho, hwnkhe munwi chanani belai no dorkar, wak bahano bono ta muphunwi tonnai. Hwnkhe yango ang packet khulugwi nakha chow no nahardi, ekdom koto koto, omo hai khe khonwi duljak ta, hwnkhe obono tabuk ruknai, ekdom kaham kaham, hwnkhe kaitham no rwmano kwbangma no khainani hinwi uansukha. Hwnkhe obo hai kaitham, hwnkhe bono tabuk ruknai, ruknani bagwi ang tabuk kaisa twi bok sagrwnai. Nahardi ang karaio no twi bok saka, amtwi phelala o hwnkha hwnkhe chao ruknani bagwi subidar tei khokchana bagwi bo subidar. Hwnkhe twi rina kha ang kaisa karaio, hwnkhe o jaga o som ri rwkha, karon chao to kunu som rok kwrwi, aboni bagwi bini bagwi no som ri rwkha. Hwnkhe twi bugal bugal khe kutuk phaikha hwnkhe ang tabuk twrwk twrwk khai ri rwano. Chao no ri rwkha, hwnkhe ang bono tabuk ulta pulta khai phirogwi no muphunai. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha khe norok ani channel no subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi norokni friends tei family rokno. Norokni hamjakma ang belai no nango, aswkno hambai. Nahardi obo hai khe no ang phirogwi muphunkha. Mo hai wngkha, bising rogo bo kaham khe munkha. Hwnkhe twi o nangya hwnkha khe ang kathi bai swswk kwlwgwi no muphunkha. Abo hai khe hwnkhe norok munmani eko sijakha. Hai phano norok jodi no munmani saimaya sijakya hwnkhe norok yak bai sachuwi naidi kisa eko bo hai khe. Hai khe sinwi naikha hwnkhe chowi thango, norom khaino chowi thango, ta hwnkhe munkha. Hwnkhe tak bono tikhlai sinai oroni. Ekdom kaham khaino twi sokrowi tikhlai ano. Obono bo tikhlainai, tikhlai bai se tei kaisa je tei kaisa narwkmani obono ri rwnai ta o twi ono. Nahardi ang tei kaisa no bo ri rwkha, obono bo twi bului phirogwi phirogwi muphunnai, abo hai khe no. Jotono tikhlai na bai kha nahardi kainwi tikhlai mani obo hwnkhe o last o rwmani obono bo mungkha tikhlai sinai obono bo. Twi bo ranwi thangkha nahardi obono rukmangno. Hwnkhe ang jotono tikhlai nakha nahardi ekdom kutung kutung, o twi hai tikhlai phuru kutung kutung tongsino ekdom fridge ni twi thanda norok rwdi. Fridge ni twi thanda rwkha hwnkhe ekdom rofo rofo wngwi thango, ta mane kepek wngwi tongya, rofo rofo wngwi thango. Hwnkhe ang teibo twi kaham khe lukhlaima yagulo khe nahardi bwswk rofo rofo wngkha, hwnkhe ang bara bara khai bo sachwi nakha. Twi thanda rwkhai to tangwi mano, hwnkhe a jorao no ang bara bara khai sachwi twi sokrowi nakha. Hwnkhe songnani ready wngkha, hwnkhe ang karai bok saka tabuk kisa thok rwi rwnai piyaj rok yoknani bagwi. Ang refine thokno no rwkha, sunflower no, hwnkhe sunflower thok hwnkhe belai no kaham, bahai rok wngya, ekdom kaham thok, kunu thok bahai rok wngya. Hwnkhe risum swkang rwui nai, risum chaksi chaksi wngkha hwnkhe no ang piyaj ri rwkha, piyaj kwbangma ri rwkha. Hwnkhe norok o jorao norok capsicum rok tongkha hwnkhe, haiya khe beans rok, haiya khe bada kobi rok norok je rwi chana muchungmani rwi mano o jorao, tabuk piyaj bai baksa. Hwnkhe piyaj no to aswk kwchak kwchak khaiya, just norom simi se khainai, hwnkhe norok mwkhwtwng tei baki rwnani capsicum rok rwna hwnkhe bo abo hai kheno norom norom khlaiwi nai mano ta o jaga, o jorao. Hwnkhe ang khe rwliya, piyaj simi no rwnai, hwnkhe ani yago kwbwi kwrwi, aboni bagwi rwliya ang capsicum rok. Hwnkhe je o mangso no rwi rwkha ang wak bahano, tabuk piyaj bai mix khaina hinwi rwi rwkha. Nahadi, rukmani ekdom kwlwk kwlwk tei chikon chikon hai wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk som kisa rwi rwano, wak bahan rukma jaga to som tongo, aboni bagwi tobo ta kisa rwi rwkha piyaj rok tongmani bagwi. Hwnkhe tabuk mix khainai, mix khainai obono. Hwnkhe wak bahan to haino kumun, aswk mix khai tongna nangya, hwnkhe o jorao ang tabuk kisa gulmoris gura rwi rwnai. Gulmoris rwkha hwnkhe kisa yoksi yoksi wngo ta, hwnkhe norok o jorao norok moso kwthang rokbo rwna khe rwi mano, moso kwthangno mane kuchi kuchi khe raui rwi mano ta, hwnkhe ang khe rwliya moso kwthang rokbo. Hwnkhe tabuk ready wngkha ba, tabuk o chao no rwi rwsinai nahadi. Chao ekdom ropho ropho norok nugwi tongkha na, abo twi thanda bai rwma bagwi ekdom fridge ni twi thanda norok kutung kutung o no tikhlai rwdi. Nahadi ekdom subuk subuk norok nugwi tongkha na, obono jotono rwi rwbai sinai ang chao no oro. Pura kwbangma karai kuplung thaisa hai wngwi thangkha, nahadi pura kuplung. Kolwi se manglakha, kolnani problem se wng sinai. Tabuk chao mosla rwi rwkha ang. Chao mosla rwmani yagulo bono kisa kolnai ayango, mangso rok teibo mane yokjagwi tolao ba teibo thok nongkhornai se, karon wak bahan to buphang tongmwla aboni bagwi. Nahadi yagani yagani khe se kathi tharuk rok naui ma khaisinai, yagani yagani khe kolnani ekdom karai kuplung wngwi thangkha, kolnani kisa osubida wngwi tongkha, abo hai kheno mix khainai twrwk twrwk. Kisa mosla bai mix khaima yagulo hwnkhe tabuk tomato sauce rwi rwnai, tomato sauce norok bwswk kwbang rwnai, hwnkhe ang aswkno rwi rwnai, karon ang chaphuru bo nai chai mano aboni bagwi. Hwnkhe tabuk dark soya sauce rwkha, dark soya sauce rwi rwnai, dark soya sauce rwkha bo kheno motomo thobo thogo, chowmein o to jeskhe phano soya sauce tongna nango aboni bagwi. Hwnkhe ang dark soya sauce rwi rwkha, tabuk obono kaham khe mix khainai. Mix khaimani ani yak yasa camera yasa kathi hinkhe to khlai maya, aboni bagwi ang camera mobile no tonwi no kaham khe mix ma khaisinai nahadi. Abo hai khe no ang mobile no yakarwi, camera yakarwi ang ekdom kaham khe mix khaima nakha nahadi, abo hai khe mix khaina baikha, hwnkhe aswk motoma jip jip wng tongkha bwswk nahadi, norokno kolwi phunukgano joto jagano mangso rok bising basang habwi thangbaikha tei mosla rok tei sauce rok rwma rok, soya sauce rwma rok jotono kaham khaino mix wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk ang karaini logi logi no kaisa takari o khe ang lukhlai nanai. Nahadi kaisa takari lukhlai nakha, ekdom kothok wngwi tongkha, norok nugwi tongkha na, nukma baino saimano bwswk kothok, ekdom ropho ropho khaiwi wak bahani chowmein norok nogo aram khaino khlai chaimano, obo hai kheno ekdom kothok khaino bazaro pai chanani hinkhe kisisa se ok se pungya, abo se 100-200 rok ma rwo. Khe nogo aram khe kwlai khe khai chadi norok, ekdom aram ok pungwi bo chai mano tei buino bo bagwi chai mano. Aboni bagwi hinkhe tabuk ang chanani bagwi ready khaisinai, kaisa plate o nanai chanani bagwi. Khe ang yango gajor bai sosa no bo raui tonikha chanani bagwi. Sosa gajor rok tongkha hinkhe tei okhlai rok chaya ta, chai mano aram khaino. Khe ta kaisa plate o ang nasinai chanani bagwi ready khaisinai. Mo hai khe norok sramwi chadi nogo, ekdom chwrai rokni bagwi bo kaham, niji nogo khaima ba ekdom fresh fresh, hinkhe chwrai rok bo aswkno chajaknai tei kabo kaham nogo niji khlai chama ba. Mo hai kheno nakha ang plate o chanani bagwi, tabuk sosa kisa nanai, tarpore hinkhe gajor kisa nanai. Omo hai hinkha hinkhe belai no kothok, norok Jodi no sramwi chaya khongkhe mo hai khe chai naidi, belai no kwlai no nogo chamani khlaiwi belai no kothok. Hinkhe ang norokno taisa ulo teibo khlai phunukgano, tok bahan rokni bo khlai phunukgano. Tini ni bagwi swngwng sitwng taisa norok bai malainai haino hai next video o. Haino hai hambai.